Nie ma takiej społeczności lokalnej, nie ma takiej grupy etnicznej i takiego narodu, który by siebie nie widział w kontraście przede wszystkim do sąsiadów. I podobnie jak Ślązacy dzielą czasami świat na Ślązaków i Goroli, tak i górale przecież dzielą na siebie i na Ceprów. Tak widzą swoją wyraźną różnicę Belgowie od Holendrów. Zawsze w każdej takiej społeczności, która ma silną tożsamość identyfikacyjną, jest tak, że dzieli się świat na swoich i obcych. To spełnia funkcję zarówno integrującą tę społeczność od środka, jak i w pewien sposób separującą, odgraniczającą od innych. No przecież czymś się w końcu różnimy. Ważne jest tylko, żeby cały czas to pozostawało w sferze dowcipów, w sferze takiego sympatycznego mówienia i dostrzegania pewnych niuansów i różnic. Dowcipów takich jak na przykład dowcip, który nieustannie mnie śmieszy o moście przemienienia między Katowicami a Sosnowcem, gdzie wjeżdża się na kole, a wyjeżdża na rowerze. Więc myślę, że musi to pozostać i nie ma co temu przeciwdziałać. No to nie możemy się nerwować, my Ślązoki, jak na nos godają Ślązoki albo Hanysy, bo tak godają Gorole, żeby wiadomo było, że my są Ślązoki. I Gorole się nie mogą nerwować, jak my ich nazywamy Gorolami, bo to przeca jest bardzo fajne, my ino chcemy pokazać, że oni są inni.